Ajawui khamataiya paobing. CM Birenna JNIMS li cryogenic plant tharkat mihaira, zingkum 15 wui azingli khalei naoshinaobingwui COVID hospital masāngluila shomihaora jihaira. CM na Chandel eina Tengnoupal District wui COVID situation review sāhaira. DCFC na zimiksho 10 thangwui vang Ukhrul kala Kamjong District lockdown kaseisang haira. Aja ngazinwui DDE News maisā eina nganā ngarumsa. KL 10wui storage capacity khalei cryogenic liquid medical oxygen plant akha aja Chief Minister N Biren Singh na JNIMS complex li tharkat mihaira. Tharkat khami ranyei chili Chief Minister Biren na phongshokta masāngluila zingkum 15wui azingli khalei naoshinaobingwui vang bed 80 khaleiya COVID hospital akhali shomihaora da hānga. Naoshinaobingli COVID kakazā mashing mataisang mamanda khalei hi ningkhariklāk kahai akhana da hāngluiya. Chief Minister N Biren na phongshokta sorkarna state hili chikathā capacity khalei oxygen plant shoshapra kaji matheivā sārarmana, kha concern saikorana khokha sāda hotkhanāwui vang eina aja chi khaningkā kashapna da hānga. DCFC wui shong eina pao samkaphang athishurda Ukhrul kala Kamjong District lockdown May tarik 8 eina tangda kaseisang haira. Lockdown atam hili relax sāmikida khalei activities bing chiya construction works, essential commodities and livestock feeds, agricultural related tools and implements kala langmeida Tangkhul ramnaobingwui DI pickup gari eina essential commodities, construction materials kala ari araibing inter district lungli phungungpaira. Atam hitharan miram ngaleiwui gariva marāzangpai phumara. Thingphun luivāt tanda khaung khavā kala ngalang kapheiwui ot kasāli kakham maleimara jihaira. Manipur State wui Horticulture and Soil Conservation Department wui azingli khalei MoMA team na aja Ukhrulli yaokā haira. Athumna kachai khawui eina champra kala halang khawui eina hanthing hanrabing luikhavānaobing eina khuilaga Imphalwui Sanjenthongli MoMA wui godown khalei chili khuitā haira. Ithumna theipaiya kaji MoMA hi Manipurwui Chief Minister N Biren Singh na makhokmilaga haokaphokna. Team hiwui kharinna richumnaobingli hanthing hanra kala thingshurai yurbing hi aruihon COVID-19 atam hili athumwui khamong phi eina tangda aman chālāk eina khuivā khami kaji hina. Chili langmeida mimao hina luikhavānaobing khaung khavā masāpai thuda athumna lingsang yaosang kahai chi mashimān haikhavai saklāk eina ngarān khami team akhana. Ajawui khamataiya paobing. CM Biren na JNIMS li cryogenic plant tharkat mihaira, zingkum 15 wui azingli khalei naoshinaobingwui COVID hospital masāngluila shomihaora jihaira. CM na Chandel eina Tengnoupal District wui COVID situation review sāhaira. DCFC na zimiksho 10 thangwui vang Ukhrul kala Kamjong District lockdown kaseisang haira.